Tsab Lis Xyooj yog peb tug tub Hmoob muag vaj muag tsev nyob rau hauv Minnesota no. Yog tam sim no koj muab lub hom phiaj tab tom nrhiav yuav vaj yuav tsev los yog yuav muag vaj muag tsev koj tsis pom qab yuav ua li cas, koj hu xov tooj nrog nws tham, nws muaj peev xwm yuav pab tau koj thiab muab tau txoj hauv kev tawm rau koj na. Yog koj xav paub kom ntau thiab meej tseeb tshaj qhov no, koj hu nrog nws tham. Nws tus xov tooj yog 612-440-9524, 612-440-9524. Nws zoo siab tos txais koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug. Tsab Lis Xyooj yog peb tug tub Hmoob muag vaj muag tsev nyob rau hauv Minnesota no. Yog tam sim no koj muab lub hom phiaj tab tom nrhiav yuav vaj yuav tsev los yog yuav muag vaj muag tsev koj tsis pom qab yuav ua li cas, koj hu xov tooj nrog nws tham, nws muaj peev xwm yuav pab tau koj thiab muab tau txoj hauv kev tawm rau koj na. Yog koj xav paub kom ntau thiab meej tseeb tshaj qhov no, koj hu nrog nws tham. Nws tus xov tooj yog 612-440-9524, 612-440-9524. Nws zoo siab tos txais koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug. Mas tais li tus niam tsev uas nws muab tuaj no nws kuj hais tias, nyob rau xyoo 1989, lub sij hawm ntawd kuv tab tom nto kiag ib tug me nyuam ntxhais uas yog tab tom txawj tham Hmoob ntag. Mas nyob rau hauv peb zos hauv no txawm muaj ib tug yawg, tus yawg ntawd no mas lub npe hu yawg Xyooj Tswb. Mas tus yawg Xyooj Tswb no mas ib txwm mas nws yog ib tug neeg phem phem kawg nkaus li na. Yeej tsis yuav kwv tij hais li ntag, kwv tij hais thaum twg mas nws nrov thawv xwb. Phem tiag tiag, muaj ntau zaus mas kuv niam kuv txiv peb tau ua teb npuab rau tus yawg Xyooj Tswb no mas sib cav sib ceg sib cav sib ceg xwb ntag. Kuv nco muaj ib zaug zaum ntawd thaum lub sij hawm ntawd peb cov nplej tab tom tuaj, txij nkaus li qab hauv caug los yog txij nkaus li hauv caug tej no, peb txawm mus dob nroj. Ces peb dob no ces peb ho mus tom qab no ces peb daim no mas ho nyob rau nram qab. Ces tus yawg Nyiaj Tswb daim no mas nws ho nyob rau pem ntej zog npuab rawv rau peb lub luag tsawv tsawv ntawd rau pem lawm. Ces peb tseem dob dob peb cov niag nroj nram qab teb nram no xwb ces tus yawg Xyooj Tswb no nws twb dob nws cov mus txog rau pem ib nta ces nws mus dob nws cov nroj pem ces nws pov coj los rau nram peb cov nplej nram no. Nws mas tsis paub li lauj, nws kuam cov nroj hauv ces nws khaws cov niag nroj ntawd pov tseg rau nram peb cov niag teb nplej nram no mas nws pov cov niag nroj ntawd los mus tsuam peb cov nplej no mas tsis paub hais li na. Tsuam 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 nplej tag, kuv niam kuv txiv nkawd mus pom ces nkawd thiaj li hais rau tias, Au, yawg Xyooj Tswb, ua li cas koj dob nroj cas koj ho tsis dob pov ua pawg zoo zoo es cas koj yuav mus pov tsuam nplej tag li no li? Ces yawg Xyooj Tswb yeej nti nrov phiv xwb ntag lawm hais tias, Twg qhia kom ua teb rau luag tej qab teb a? Tej ko ces hais tsis yog luag tej qhov chaw uas pov nroj ev nroj pov tseg xwb las. Yuav ua cas yus tsis mus ua yus ib qho no lauj. Mas daim teb no yus twb yog tus xub luaj, nws luaj tom qab los nws muaj peev xwm hais tiag tiag li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau nrog tus yawg Xyooj Tswb no sib cav hais tias, Au, cas yuav mus phem luaj li. Koj dob nroj kuam nroj los mus pov rau peb cov nplej tsuam nplej tag li no, hais li no rau koj xwb cas yuav mus tub qaug koj luaj li thiab. Ua cas tsis paub txaj muag luaj li, neeg twb loj laus tag li ko lawm ua cas yuav mus phem ua luaj li, paub txaj muag rau lub ntuj thiab hos. Yawg Xyooj Tswb ces ua nrov thawv thiab xwb ntag. Yog tsis txaus siab ces kav tsij mus ntsib nom ntsib tswv xwb. Es nom tswv coob thiab ntau tag npaum ntawd na, tsis txaus siab kav tsij mus ntsib lawv, tsis txhob tuaj cav cav ntau ib pliag tsam ces kuv lauj koj hlau pem no ces kuv xyuas ua nws taub hau tawg xwb ntag hos. Phem tiag tiag, kuv niam kuv txiv nkawd hais tias, tej nyuag teeb meem no xwb yog yuav mus foob rau nom rau tswv los ntshe yuav txaj muag xwb ces kav liam. Ces tsuas yog tau sib yws sib yws li ntawd ces tso tseg thiab xwb no na. Ces txawm los mus poob kiag rau lub caij uas cov nplej twb pib ua plab ntsuag qees ntawd lawm. Ces lub sij hawm no no mas cov tawv ntoo uas nyob rau hauv tej nyuag teb nplej no mas nws tab tom laws laws los mus tsuam nplej ntsuag qees ntawd. Ces tus yawg Xyooj Tswb no nws tuaj mus laws los yog tias khaws cov niag tawv ntoo uas nyob rau hauv nws teb hauv na, nws ces coj los mus nias tsuag tsuag nias tsuag tsuag tsuam kiag rau peb cov nplej, tsuam kiag rau peb cov nplej ua tus ciam ntawd rau pem lawm. Mas nws yeej tab meeg muab nias rau peb cov nplej ces yeej qaug tag li na, txij kiag qhov niag ciam npuab nws qhov ntawd. Tom qab no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus pom nkawd rov qab los txog tsev ces nkawd los mus hais tsis txaus siab ces thiaj li tau tso lus mus rau yawg Xyooj Tswb cov niag kwv tij ces cov niag kwv tij mus hais rau los yawg Xyooj Tswb yeej nrov thawv thiab xwb hais tias, yog nws ho tsis txaus siab no los kom nws tuaj ntsib kiag kuv mas. Ua cas nws twb heev tag npaum ntawd nws ho tsis kam tuaj ntsib kiag kuv? Yog nws tsis kam tuaj ntsib kiag kuv no ces kawg kav liam xwb, ua cas nws thiab kuv wb teeb meem xwb es yuav mus tso lus rau tus ub tus no. Yog nws ho tsis kam tuaj ntsib kuv ces kav liam no xwb ces hais yeej tsis tau li ntag. Tus yawg Xyooj Tswb no cov kwv cov tij hais rau tias, Ub, yog koj ho tau ua li ntawd rau lawv lawm no los kuj ua twb zoo hais. Peb ua neeg nyob no txhob ua li ntawd lauj, ua li ntawd yeej tsis yog lawm. Leej twg los yeej yuav tsis tau na, koj ua rau lawv, lawv yuav tsis tau, lawv ua rau koj los koj yeej yuav tsis tau. Txhob ua lawm. Yawg Xyooj Tswb nrov thawv rau lawv thiab xwb ntag. Nej twb tsis paub dab tsi nej tsis txhob hais na, nej lam yog kwv yog tij xwb. Nej tsum, tsis yog nej teeb meem. Txhob hais na, nej hais ntau kuv xyuas nej ntag lauj. Hais li no rau tej nyuag kwv tij xwb ces kwv tij nrov thawv rov qab thiab xwb lauj. Ces yeej hais tsis tau tus yawg Xyooj Tswb no ib qho me me li ntag lauj. Ces txawm cia li hais li ntawd ces cia li ua teeb meem tag lus tag li ntawd thiab xwb, hais tsis tau tus yawg Xyooj Tswb no ib qho quav dab tsi ci noj li na. Ua li cas txawm nyob los mus poob rau lub niag caij uas cov niag nplej tab tom txhawv ntsuag qees. Ces kuv nco zaum no ces kuv thiab kuv niam wb mus saib cov niag nplej. Wb mus saib cov niag nplej ces cov niag nplej txhawv ntsuag qees, cov nplej twb yuav siav li ntawd ces thaum no ces cov nplej nws txhawv tag li ntawd lawm ces yus kwm mus tsis tau rau pem uas cov nplej lawm os. Ces txoj niag kev uas tuaj mus rau ntawm peb daim teb nplej ntawd no mas ho los mus kiag rau nram tus yawg Xyooj Tswb no lub qab teb los mus no na. Ces hnub ntawd ces wb tuaj mus ces wb mus rau pem peb daim teb nplej, wb twb mus ncig teb nplej tag, wb mus de tau ntshe twb yuav muaj li plaub tsib lub dib tej ntawd, muab ntsaws rau hauv lub qab kawg ces wb ev rov qab los mus tsev. Thaum wb los txog rau ntawm tus yawg Xyooj Tswb no nws lub qab teb ntawd na ces txawm pom muaj ib lub nyuam dib, lub dib ntawd no mas nws tseem mos mos no na. Ces nyob kiag rau ntawm ntug kev xwb ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias, Ab niam, ua cas lawv lub me nyuam dib ntawd mos mos ntxim ntxim qab, kuv muab de noj yom. Ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, Ab, kav liam os, koj puas paub hais tias niag yawg Xyooj Tswb ntawd na phem tag npaum ntawd, koj tseem de thiab mas ntshe nws paub mas ntshe nws hais ntag hos. Ces kuv nqhis dhau lawm thiab lauj, thaum no ces npaum nkaus li kuv nrhiav nrhiav qws los yog nrhiav nrhiav teeb meem rau kuv niam nkawd no na. Ces thaum no kuv cia li nqhis dhau lawm ces kuv cia li de kiag lub nyuam dib mos mos ntawd coj los mus tev noj taug kev ces kuv niam txawm hais rau kuv tias, Koj muab de li ko mas tag kis yog tus yawg Xyooj Tswb no tuaj pom mas ntshe nws kawg cem ntag lauj no na. Ces kuv xav tsis txog hais tias lub nyuag dib no xwb tus yawg Xyooj Tswb yuav mus phem tag npaum li ntawd. Kuv txawm muab de ces kuv noj taug kev los mus ces kuv rho rab nyuam txuas muab tev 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 ces pov taug kev li ntawd los mus na cov tawv os. Ces kuv txawm noj lub dib cov hlwb hauv xwb. Ua li cas peb los mus dhau plaws hnub no kaj ntug tag kis, rov yav rau thaum uas yuav luag tsaus ntuj na. Ces tus yawg Xyooj Tswb no mas nws twb tuaj hnub tshiab ntawd thaum sawv ntxov lawm. Ces nws txawm tuaj pom ces ua cas lub nyuam dib ntawd ho pawv, thiab nws pom cov niag tawv dib uas kuv muab tev taug kev los mus li ntawd no na. Ces xyov yog nws yeej suav txhua txhua lub dib los xyov yog tias nws tsis suav ua cas nws ho yuav mus paub zoo tag npaum li ntawd thiab tiag. Es nws tuaj pom tsis pom lub me nyuam dib ntawd lawm ces nws cia li ua ib tug mais phua na. Nws nqa kiag tau ib co niag tawv dib coj los mus ua tus mais phua ces muab kiag cov niag tawv dib ntawd coj los mus rhais tsuj tsuag rau ces txuas kiag tau ib tug niag qau ntoo thiab ntag, muab khi ib txoj niag hlua coj los tso rau ntawm tus mais phua ntawd. Ces nws tuaj thaum sawv ntxov ntawd ces yav niag tav su nws los mus tsev lawm. Ces twb yog yav niag yuav tsaus ntuj ces kuv txiv txawm hais tias, Ab, mus saib nplej seb tsam ho lam yog muaj npua teb li ntawd los mus noj no ces kuv txiv txawm tuaj ces kuv txiv txawm tuaj pom ua cas ua tau ib tug niag mais phua thiab uas ua tau ib tug niag qau ntoo dai rau ntawd thiab muab cov niag tawv dib coj los dai rau ntawd. Mas tus mais phua no mas nws ua kiag tso rau ntawm tsob dib ntag os. Ces kuv txiv txawm pom li no kuv txiv thiaj saib teb tag li ntawd kuv txiv rov qab los tsev ces kuv niam wb tseem npaj npaj hmo noj ces kuv txiv thiaj li tham hais rau wb hais tias, Ub, niag yawg Xyooj Tswb ntawd mas phem tiag tiag. Ua li cas xyov yog nws ua nws li cas tsis paub li. Nws cia li ua tau ib tug niag phua tso rau tim tsob niag dib thiab muab ib co niag tawv dib coj los mus rhais rau ntawd, ua tau ib tug niag qau ntoo coj los mus dai rau ntawd thiab. Mas ua cas nws yuav mus phem ua luaj li tiag, pom tsis tau leej twg noj nws ib lub dib los xyov ua li cas. Ces thaum no kuv niam thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces hais tsis yog Xis xwb las as. Kuv lub npe mas hu Xis no. Hais tsis yog Xis xwb las as, nag hmo es Xis wb mus saib nplej ces los txog ntawd Xis pom nws ib lub nyuam dib mos mos nyob ntawd ces Xis cia li yuav muab de ces ntshe yog qhov niag ntawd xwb. Ces kuv txiv thiaj li hais tias, Yog lawm lauj, yog li ntawd ces hais tsis yog neb xwb las. Ua cas dib muaj ntau tag npaum ntawd ho tsis noj yus cov yuav los mus de lawv cov. Ces thaum no kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Ne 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 xis, kuv twb hais koj los koj tsis ntseeg os seb, tam sim no lawv txua qau ntoo ua li ntawd rau yus lawm tiag. Ces kuv thab niam teb. Ces thaum no kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, Xis, lwm zaus yog yus yuav noj ces yus noj yus li xwb na, yog yus tsis muaj ces ub tsis tuag na mog me ntxhais. Yus yuav mus noj luag tej li li no, luag tej ua li ntawd ces khib khib yus thiab. Es dib twb muaj ntau, yog yuav noj no ces yus mus nrhiav mus xawb yus cov xwb, lwm zaus tsis txhob de lawm na. Kuv thiaj li teb kuv txiv tias, Aw, ua li ntawd. Ces txij ntua ntawd los ces kuv cia li tsis tau luag yuav lov tus yawg Xyooj Tswb no lawv ib tug quav ntsuas noj los yog tias yuav de lawv ib lub dib noj li ntag. Taug kev kiag tuaj mus ntawm lawv qab teb los kuv yeej tsis lam hais tias yuav de lawv ib re nplej coj los mus tev noj taug kev li lawm. Kuv yeej mus ncaj ncaj ua tus neeg paub paub tab paub paub cai lawm xwb ntag thaum no. Ces xyoo no thaum hlais nplej kiag li ntawd ces ua li cas txog rau thaum hlais kiag tus yawg Xyooj Tswb no mas phem tiag tiag li na. Es nws hlais ces nws cov teb no mas nyob tuaj rau pem peb lub luag tsawm tsawv li ntawd ces nws yeej yog tus xub hlais ua ntej ntawm peb lub luag ntawd ntag. Nws pib ntawm qab teb xwb tiam sis mas twb yog ntawm peb lub luag teb lawm no na. Ces nws hlais ces nws hlais kiag ib liag ib liag ib liag ib liag nram peb cov los mus li ntag lauj. Ces thaum kuv txiv nkawd mus pom ua cas nws hlais no ho tsis yog hlais nws cov xwb, tus ciam teb twb nyob rau nruab nrab ntawd es nws tseem hlais kiag hlais kiag yus cov nram no los mus lawm. Kuv txiv nkawd thiaj li hais rau tias, Ob, yawg Xyooj Tswb, koj hlais nplej yuam kev lawm pob? Ua cas koj ho hlais wb ib co niag ib co niag li no los mus lawm? Yawg Xyooj Tswb ua nrov thawv thiab xwb ntag lauj. Ua, kuv tus no ncaj ncees heev na, kuv sab tes no lam nkhaus na, kuv hais tsis hlais txij li kuv ntiag tug xwb ntag las. Koj puas paub hais tias cov nram no na nws yog kuv cov noob thaum ub uas peb cog ces cov noob txeej los mus ces nws yog kuv ib nrab ntag hos. Ces kuv hlais los kuv tsuas yog hlais kuv cov xwb lauj, kuv cav tsis tau hlais koj cov na. Kuv cov mas thaum ub mas cov noob twb txeej los mus rau nram no ntshe yog ib nrab kiag. Hais li no rau kuv txiv thiab kuv niam, ub, phem tiag tiag. Kuv txiv thiaj li hais rau tias, Yawg Xyooj Tswb na, tsuas yog pub txij koj hlais li qhov no los mus lawm xwb os, yog koj tseem hlais los ntxiv nram no thiab ces tseev yog kwv tij txheeb ze li cas los kuv yeej hais kiag ncaj qha tias kuv tsis zam li thiab ntag. Kuv zam koj los tau ntau zaus li no lawm, koj puas paub hais tias kuv los yeej yog neeg muaj siab muaj ntsws ib yam nkaus. Koj yuav tsum ces tsum lauj, koj ntsuas xav thab plaub na. Kuv txiv kuj ua nrov thawv li no rau yawg Xyooj Tswb thiab. Yawg Xyooj Tswb thiaj, Kuv cas hais tsis hlais txij li kuv cov los xwb las, kuv niam hlais koj cov lawm los cas? Qhov niag kuv hlais ntawd los hais tsis yog kuv li es, hais tsis yog thaum ub kuv cog cog pem no es kuv qhov niag ntxhab pem no ces cov noob nplej txeej los mus nram no ces hais tsis yog kuv ib nrab kiag las, es tos kuv ho hlais los yeej yog kuv li. Ces sib cav sib cav sib cav ces nyias cia rov qab los mus hlais nyias nplej lawm xwb. Mas phem tiag tiag, tus yawg Xyooj Tswb no mas ceeb ceeb laj nrog nws ua teb npuab cem ib xyoos li na. Txij ntua zaum no los mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau peb sawv daws tias tsum peb tsis txhob mus ua teb npuab rau tus yawg Xyooj Tswb ntawd na. Yog hais tias tseem yuav ua teb sib npuab mus ntxiv thiab ces ntshe kawg sib cav sib ceg sib ntaus sib tua li no na. Ces txij ntua ntawd ces peb cia li tsis kam ua teb npuab rau tus yawg Xyooj Tswb ntawd los mus lawm. Los mus tshwm rau xyoo tshiab no ces tus yawg Xyooj Tswb no mas haj yam ua heev lauj. Peb xav hais tias ntshe ua rau peb xwb no. Xyoo no ces yawg Xyooj Tswb thiab yawg Xyooj Tswb ib tug tij laug nkawd kuj tau mus ua teb sib npuab ciam kiag. Ces nws yeej ua raws nraim li thiab ntag lauj. Mas nws phem tiag tiag, thaum nws mus luaj nws daim teb no mas yawg Xyooj Tswb tus tij laug twb luaj tag lawm, ces cov teb no mas twb qhuav qhuav zoo zoo hlawv lawm. Ces tus yawg Xyooj Tswb no nws mam li mus pib luaj kiag rau pem luag no na. Ces thaum no yawg Xyooj Tswb tus tij laug yuav hlawv los yuav las mus rau yawg Xyooj Tswb cov niag ces ntshe yuav tsis kub hnyiab. Ces yawg Xyooj Tswb hais rau yawg Xyooj Tswb tus tij laug hais tias yog koj hlawv las kuv cov ces kawg koj pab them rau kuv xwb, yog koj tsis them ces koj hlawv kub koj cov tag mus kub rau kuv cov las rau kuv cov ces kuv cog koj daim koj cog kuv daim xwb ntag. Ub, hais li no rau yawg Xyooj Tswb tus tij laug xwb. Ces yawg Xyooj Tswb tus tij laug thiaj li tos thaum yawg Xyooj Tswb daim niag teb ntawd nws qhuav no ces yawg Xyooj Tswb tus tij laug daim ces twb raug nag lawm lauj. Nplooj twb zeeg tag ces hlawv los tsis kub li lawm no na. Ces yawg Xyooj Tswb tus tij laug mas chim tsis chim li ntag hais tias, Niag tsov tom kwv ruam ntawd, nws yuav luaj nws tsis nrog yus luaj thooj txhij es kom tau hlawv thooj txhij, es tos yus cov niag twb raug nag li no tag lawm, es yus cov niag twb hlawv tsis kub li lawm. Tsov tom kwv Xyooj Tswb ntawd mas phem tiag tiag ntag lauj. Yawg Xyooj Tswb tus tij laug no los nws kuj yeej npau taws rau yawg Xyooj Tswb kawg nkaus li. Txog rau thaum cog los nws yeej ua phem li, txog rau thaum dob los nws yeej nthua nroj pov tseg rau nram tus tij laug lub luag li no na. Txog rau thaum cov nplej uas tab tom ua plab ntawd los nws yeej ev tawv cav coj los mus tsuam nws tus tij laug cov li, ua raws nraim li ua rau peb ntag lauj. Thaum nplej siav los nws yeej hlais kiag ib nrab ib nrab ib nrab li ntawd los mus li lawm. Tus tij laug yeej hais tsis tau li ntag, hais thaum twg ces Xyooj Tswb hais tias, Heev tiam los pem tsev pem no mas, lawv sib ntsuas zog mas, neeg loj laus ib yam nkaus no lawm, heev tiam lawv sib ntsuas zog me. Npav rawv qhov hais tias yuav sib ntaus sib tua xwb. Hais thaum twg yawg Xyooj Tswb rho riam rho txuas khob cav nrov ntawb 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 li no xwb ces, o, yog yuav ua heev tiag, yawg Xyooj Tswb kuj ua tiag, yuav sib ntaus sib tua tiag tiag thiab. Qhov niag teb me me li no xwb no ces twb tsis tsim nyog yuav ua npaum li ntawd no na. Tus neeg uas ntse no mas luag tej tsis sib txeeb liaj sib txeeb teb sib ntaus sib tua li ntawd, luag tej hais nrog kev nrog cai xwb. Ces tus tij laug los nws kuj xav tias yus niag kwv thiab xwb ces kawg kav liam lauj no ces, paub hais tias zoo li no lawm ces cia lwm xyoo txhob ua teb npuab nws li ntawd lawm xwb ces kawg tsum. Ces yawg Xyooj Tswb tus tij laug mas qhuas tsis qhuas li ntag, xyoo no ces muab tham qhia rau sawv daws tias, O, niag kwv Xyooj Tswb ntawd mas phem tiag tiag li, mas nws yuav tsis ua teb npuab ciam nrog tus niag yawg Xyooj Tswb ntawd ib zaug ntxiv lawm. Ces yeej phem tiag tiag li na, yawg Xyooj Tswb nws mus pom leej twg lub vaj kab tsib mas nws yeej mus noj tab meeg noj hauv li ntag lauj. Nws rho riam mus txiav tsuag tsuag, yav twg qab ces nws noj, yav twg tsis qab ces nws pov tseg xwb. Ib yav kab tsib no txawm yuav ntev li ib dag ob dag los nws noj li ob yav peb yav ntawm lub hauv paus xwb, ces nws tso pov tseg lawm. Mas nws noj luam thuam tiag tiag li ntag, mus pom luag tej cov taub twg nyob rau nram teb los nws rho riam tsuav pov tseg li. Muaj ntau zaus cov neeg yeej pom nws mus ua li no lawm, cov neeg yeej hais tsis tau li. Hais rau nws ces nws hais tias, Kuv mam them os, kuv mam them os, hais li no xwb. Mas phem tiag tiag li, ho yog leej twg mus kov ncaj nws ib tug kab tsib los yog tias nws ib lub dib ib lub taub mas nws yeej ua tej tug maum phua mas loj tsis loj li ntag lauj. Mas nws ua tsuag tsuag tau tus maum phua mas nws yeej nqa kiag cov niag tawv dib tawv kab tsib coj los rhais tsuag tsuag rau mas nws txua tsuag tsuag tau tej tug niag qau ntoo luaj nkaus li caj npab. Mus phua tsuag tsuag tau tej tug niag ncau coj los pav tsuag tsuag ntswj kiag dai rau tus ntawm maum phua ntawd, mas nws yeej tab meeg ua npaum li no ntag lauj. Cov neeg mas ntxub tsis ntxub tag zej tag zos, tus twg los tus tsis nyiam tus yawg Xyooj Tswb no li. Sawv daws mas tsis pom qab yuav hais li cas rau na. Yawg Xyooj Tswb muaj ib pluas noj los sawv daws yeej tsis koom, txawm yawg Xyooj Tswb yuav hu los sawv daws yeej tsis mus. Tiam sis mas yog txog rau sawv daws ua noj ua haus hu plig dab tsi los xij lawm, yog lawv hu txog yawg Xyooj Tswb lawm ces Xyooj Tswb ncaj qha tuaj txog mas qhov niag nqaij twg ntxim hais tias qab zog qab zog xwb mas yawg Xyooj Tswb yeej mus phua tsuag tsuag pas coj los mus tais tej qhov qab qab coj los mus ci noj. Mas nws ci kiag tau siav lawm mas nws yeej tsis hais tias yuav muab hlais tsuag tsuag ntawd rau sawv daws leeg noj daig thiab lawm. Nws hlais kiag daig nws noj ntawm ntug cub ces nws, Kuv ces hnub no ces noj qhov no xwb ntag lauj, kuv tsis koom nej lawm. Ces cia li nqa qhov niag ntawd coj los mus nram tsev, cov laus mas ntsia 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 ploj qab ntais xwb, mas yeej coj lub siab twm twm zeej thiab phem phem kawg nkaus li no na. Mas yog ua neeb ua yaig no mas tej thaum nws kuj yeej tuaj koom thiab, tiam sis mas nws tuaj koom ces yeej ua tus niag neeg tsis paub cai li ntawd. Yog nws tau nrog leej twg tham lawm mas nws tham mas tsa suab nrov nrov mas nws lub suab mas yog lub nrov loj tshaj plaws nyob rau hauv pluas lawv ua noj ua haus hauv li. Nws lub suab mas tseem nrov lwv tau lub suab nruas suab uas tswb neeb ntag lauj, txiv neeb ua neeb hauv tsev mas twb nrov tsis loj cuag nws hais. Mas yeej khav theeb thiab yeej phem thiab lim hiam tiag tiag li no na. Ces txawm nyob los mus tshwm kiag rau xyoo 1990 kiag xyoo ntawd xwb ntag lauj. Xyoo no ces tsis muaj leej twg kam ua teb npuab kiag tus yawg Xyooj Tswb no li lawm. Ces xyoo no yawg Xyooj Tswb txawm mus nrhiav tau ib qho niag teb ntawd. Qhov teb ntawd kiag no mas nyob rau hauv lub plawv teb los yog tias daim plawv teb hauv no mas nws muaj ob lub ntxa na, ib lub loj ib lub me. Mas tas li ob lub ntxa ntawd no mas ib txwv hnov lawv yeej tham ua ntu zus los hais tias nyob rau puag thaum ub ntawd sawv daws khiav tsov khiav rog los mus txog rau qhov ntawd no ces ob tug niam tub no txawm raug tua tuag no ces thiaj li muab nkawd coj los mus faus ua ke tso rau ntawd no na. Ces sawv daws yeej tham ua ntu zus hais tias ob lub ntxa ntawd no mas yog niam tub xwb, ib tug yog tus leej niam, ib tug no ces yog tus me tub no na. Ces tus yawg Xyooj Tswb no txawm mus luaj qhov niag teb no ces thaum nws mus luaj pib luaj ces sawv daws twb hais ntsuag qees hais tias, Ua cas teb muaj ntau ho tsis luaj, cia li mus luaj ob lub niag ntxa no, Puas zoo ua? Leej twg tham li no rau yawg Xyooj Tswb hnov xwb mas yawg Xyooj Tswb luag nrov has thiab xwb ntag. Nej niam ntshai diam, nej puas paub hais tias ob lub ntxa no ces yog chiv ntag ho? Cov niag nqaij lwj pob txha lwj nyob rau hauv ces chiv ntag ho, nej tseem yuav hais tias tsis zoo ua tsis zoo ua. Kuv mas xav kom kuv daim teb no ces ntxa li ntxa ntxa li ntxa ces kuv cog rau tej nyuag kis ntxa ntawd, cog rau tej qaum ntxa no mas ntshe nplej mas qaug loo xwb. Khav theeb tshaj plaws, tsis muaj leej twg hais tau li. Yawg Xyooj Tswb tus tij laug hlob hais kiag rau yawg Xyooj Tswb tias, Ub, txhob luaj lawm, koj luaj los tsis pub koj cog rau ob lub ntxa na. Yawg Xyooj Tswb luag luag, Cas yuav mus ntshai tuag ua luaj li, peb ua neeg nyob no yeej kawg tuag xwb na, ua cas yuav mus ntshai tuag tag npaum ko no na? Ces txawm hais tsis tau los mus txog ntua rau thaum luaj ces luaj tsuag tsuag tag nrho. Kiag ntawm ob lub qaum ntxa ntawd no mas muaj ib tsob ntoo, tsob ntoo ntawd kuj tsis loj heev thiab, mas lub ntsis ntoo no mas nws vau los mus tsuam kiag rau ob lub ntxa no. Ces txog rau thaum ntov yawg Xyooj Tswb thiaj li mus ntov no ces ob tsob ntawd no mas thaum twb yuav tav su ces yawg Xyooj Tswb txawm kom poj niam los mus uas npaj su ua ntej. Ces yawg Xyooj Tswb ntov kiag tsob ntawd ces yawg Xyooj Tswb mam los mus noj su no na. Ces pog Xyooj Tswb txawm los mus rau nram qab teb ces los mus npaj su nrad lawm ces yawg Xyooj Tswb txawm ntov tsob niag ntoo ntawd mas nws muaj thaj tsam li ib puag no xwb tsis loj heev. Ces yawg Xyooj Tswb txawm muab tsob niag ntoo ntawd ntov ces ntov ntov tsob niag ntoo cia li vau hlo lawm. Vau hlo nrov voob lub ntsis ntoo los mus tsuam tag nrho ob lub ntxa. Thaum lub ntsis ntoo vau kiag nrov vag rau nrad tag nrho ces hnov quaj los yog tias qw kiag ob suab ua no nrad tuaj na. Yawg Xyooj Tswb yeej hnov meej meej no ntag hais tias ua cas cia li hnov quaj li ntawd. Ces Xyooj Tswb kuj xav tias ua, tsam los yog kuv ntov ntoo mus es kuv niag poj niam ho tuaj nrad ho raug kuv niag poj niam lauj no ces yawg Xyooj Tswb thiaj li qw tawv tawv tias, Leej twg? Ua li cas? Puas yog koj na pog laus? Hu li no ntag los ua cas ntsiag to xwb. Yawg Xyooj Tswb mam li rov qab hu dua tias, Pog laus, puas yog koj? Hu li no ces pog Xyooj Tswb nyob rau puag nram qab teb, pog Xyooj Tswb mam li teb puag nrad tuaj tias, Ab tsi no puag nrad tuaj. Yawg Xyooj Tswb thiaj tias, Es tsis yog koj los? Pog Xyooj Tswb tias, Hais ab tsi, tsis yog kuv, kuv nyob kuv puag nram no. Mas pog Xyooj Tswb tsis hnov tiam sis mas yawg Xyooj Tswb hnov meej meej no na. Yawg Xyooj Tswb thiaj li los ceev ceev los tho tsuag tsuag tho tsuag tsuag lub ntsis ntoo ntawd xauj rau hauv, ab, ob lub niag ntxa xwb tsis muaj dab tsi li thiab. Ces thaum no yawg Xyooj Tswb txawm thab niam quav ntsej ces yawg Xyooj Tswb txawm cia li ua tso tseg qhov niag ntawd ces los mus rau nram qab teb. Los txog nrad ces pog Xyooj Tswb thiaj li nug yawg hais tias, Puas tas koj hu kuv es muaj dab tsi? Yawg thiaj li hais rau tias, Ub, puas tas kuv ntov ntov tsob niag ntoo ntawd vau los mus tsuam nrad ces hnov quaj ob suab zoo nkaus li yog ib tug poj niam, ces kuv xav tias yog koj ces kuv thiaj li hu koj xwb as. Pog Xyooj Tswb thiaj li hais rau yawg tias, Ub, kuv niam tau qw na, kuv nyob kuv puag nram no, es koj niam hnov li ntawd ntag. Yawg Xyooj Tswb kuj tias, Hnov hos, kuv hnov zoo nkaus li yog leej twg quaj kiag ntawm lub ntsis ntoo kuv ntov vau mus tsuam ntawd. Ces thaum no pog Xyooj Tswb txawm hais tus niag tso dag rau yawg hais tias, Ntshe yog dab toj ntxas quaj ntag lauj. Hais li no rau yawg thiab no na. Thooj txhij thaum pog Xyooj Tswb hais kiag li no xwb ces cia li hnov ua av nrov zuag kiag rau ntawm nkawd nrab qaum. Thaum no ua rau nkawd mas ib ce sawv pob qav kaws ntsuag qees xam pes lees rau pem rau nrad, tsis muaj txog dab tsi li. Mas tsis paub hais tias cov av uas w los mus rau nkawd no xyov yog w qhov twg los li no na. Tos nco nrov zej zuag ntawm nkawd nrab qaum xwb, ua rau nkawd kuj ntshai thiab lauj. Yawg Xyooj Tswb thiaj hais rau pog Xyooj Tswb tias, Ab, kav tsij tsuag tsuag npaj su noj tsuag tsuag, wb mus khee ntov tsuag tsuag kom tag ces yuav mus tsev. Ces pog Xyooj Tswb nkawd txawm cia li ua su tsuag tsuag ces noj su tsuag tsuag tag nrho ces nkawd thiaj li teg ncaj qha mus muab cov niag ntoo ntawd khee ntov tsuag tsuag ntov tsuag tsuag ces yav niag yuav luag tsaus ntuj ces thiaj li ntov tag, nkawd txawm los mus tsev na. Nkawd los mus ces hmo no kiag xwb yav niag thaum yuav kaj ntug ces txawm cia li ua npau suav rau pog Xyooj Tswb na los tib tug pog laus laus plaub hau mas dawb paug nrig rau ib tug pas. Txawm los hais rau pog Xyooj Tswb hais tias, Ob, me ntxhais, ua li cas teb muaj ntau cas neb tsis ua? Neb yuav tuaj mus ua rau wb tej nyuag qab vaj tsib taug, tam sim no qab vaj tsib taug ces ntsoog tag tsis pom qab yuav nyob tsis pom qab yuav pw li lawm, tshav kub kub wb ob niam tub. Mas tam sim no neb ua rau wb vaj tse ntsoog tag wb tsis pom qab yuav nyob lawm ces tej zaum wb yuav los coj koj tus txiv coj mus kho wb ob niam tub cov vaj tse na. Wb cov vaj tse ces puas ntsoog tag li lawm, tsis pom qab yuav nyob qhov twg, tsis muaj chaw pw li lawm ntag lauj. txawm los ua npau suav li no rau pog Xyooj Tswb. Ces pog Xyooj Tswb txawm hais tias, Ab niam tais, es neb hais li ntawd neb ho nyob qhov twg? Ces tus niam tais no yeej qhia tias, Peb nyob rau puag tid ne, tim qhov niag teb uas neb luaj tid. Ces txawm sib tham sib tham li ntawd ces pog Xyooj Tswb kuj xav hais tias ntshe yog yuav los coj mus ua tsev kho vaj kho tsev li ntawd thiab xwb no ces pog Xyooj Tswb txawm teb rau tias, Tau kawg los mas, yog nws ho ua raug neb vaj neb tsev puas tag no los neb kav tsij los coj nws mus kho es kho tag nws mam li rov qab los. Lees lus li no ces tus niam tais no txawm tias, Ua li ntawd na, ces tej zaum tag kis los yog nag kis tej ntawd ces kuv yuav los coj ntag os. Hais li no rau pog Xyooj Tswb ces nws txawm cia li mus lawm. Kaj ntug hnub tshiab tav caij lawv noj tshais, pog Xyooj Tswb twb muab tham qhia rau yawg Xyooj Tswb hais tias, Koj txiv, ua cas nyob rau nag hmo ntawd kuv cia li npau suav li no, ub, tsis kaj siab li, yuav tau ib thaj neeb kho koj pob. Yawg Xyooj Tswb nrov thawv thiab xwb ntag lauj, Ub, cas yuav mus ntshai luaj li os? Niam muaj dab tsi lawm cas na? Koj muab ntshai dhau lawm ces koj cia li npau suav xwb. Tej nyuag kev npau suav ntawm koj xwb ua cas koj yuav mus ntshai tag npaum li ko? Yog ntshai npaum li ko, yog kev npau suav muaj tseeb npaum li koj xav ko mas ntshe kuv twb tuag ob peb lwm lawm. Kuv twb npau suav hais tias kuv tuag kuv mus cuag kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg ob peb zaug nkaus lawm, es twb tsis tuag ne, twb nyob los mus laus li no twb tsis ua cas ne. Tsis ntshai tsis ntshai, tej nyuag kev npau suav ntawm koj xwb, koj tseem yuav hais ub hais no ces tab tom nrhiav nqaij rau lawv tej nyuag txiv neeb txiv yaig noj xwb ntag hos. Hais li no thiab xwb ces pog Xyooj Tswb kuj xav tias, tej zaum kev npau suav ces yeej niaj hmo npau suav ces kawg kav liam no na. Ces ua cas lauj, los mus rau hmo thib ob kiag xwb ces lawv txawm noj hmo tag ces yawg Xyooj Tswb yeej tsis mob qhov twg li tiag, yeej tsis mob qhov twg li ces txawm nyias cia li pw nyias ces pw pw hmo no rov yav tag kis. Thaum sawv ntxov pog Xyooj Tswb twb sawv los ua tau tshais, ua cas hnub no twb lig tsawv li no yawg Xyooj Tswb txawm cia li tsis sawv. Pog Xyooj Tswb twb ua tau tshais lawm ces pog Xyooj Tswb thiaj li los mus tsa yawg Xyooj Tswb ces ua cas los mus txog, yawg Xyooj Tswb pw tib pob tig taub hau mus rau sab tim phab ntsa lawm. Pog Xyooj Tswb thiaj li diaj diaj thiab tsa tsa tias, Thaub, thaub, sawv los noj tshais mas, ua cas tag kis no koj tsis sawv li? Ua cas diaj diaj los cas tsis hnov teb, ua cas diaj diaj lub cev cia li co tag nrho lawm xwb. Pog Xyooj Tswb mam li tib muab thawb los yog tias rub tig los mus rau sab tom no ces niag nplaig twb tawm ntev thaj tsam li ib noo kiag lawm. Ob, thaum no ces yawg Xyooj Tswb twb tuag lawm lauj, nws twb tuag nws thaum twg lawm. Pog Xyooj Tswb pom dheev li no pog Xyooj Tswb tib ncuav pias rau tias, Thaub, ua li cas rau koj na? Los ua cas tsis teb li lawm, qi muag nti, ob, tsis tau lauj. Pog Xyooj Tswb mam li tsa hlo suab quaj qw ntuj qw teb tias, Lawv pab kuv, ua li cas rau kuv niag thaub lawm no ces mam li qw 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 thiab quaj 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 li no ces cov neeg mam li hnov tias, Ua, ua li cas rau nkawd ne? Ua cas yuav mus quaj qw tag npaum li ntawd? Ces cov neeg nyob ze ntawd lawv mam li tuaj ces tuaj txog ces ub, yawg Xyooj Tswb tuag lawm tiag lauj, tuag tib tug nplaig hlev leg ces lawv txawm hais tias, Ua li cas nws mob qhov twg cas nws ho cia li zoo li no lawm mas? Pog Xyooj Tswb ces yeej tsis pom qab yuav piav li, pog Xyooj Tswb tias, Tsis paub li lauj, tag kis no ces kuv sawv los tau, los ua tau tshais li no ces los mus tsa nws ces nws zoo nws li no lawm xwb. Ces tsis paub hais tias xyov yog nws tim nws qhov twg li, qhov no mas tej zaum yog dab los mus coj na. Ces ob, tsis paub yuav ua cas, thaum no yawg Xyooj Tswb lawv cov kwv cov tij mam li tuaj ib tug zuj zus tuaj txog ces ub, lawv kuj ntsia txawv kawg. Lawv thiaj li hais tias, Ua cas ho cia li hlev qhov niag nplaig zoo li no thiab, yog nws ua li cas? Pog Xyooj Tswb tsis pom qab yuav teb li, pog Xyooj Tswb tias, Kuv tsis paub li na, kuv ces tsuas paub txij li qhov kuv qhia li ntawd rau nej xwb. Tsis pom qab yuav ua li cas, muab nug mus nug los ces pog Xyooj Tswb thiaj li qhia tias ua ntej ntawd mas npau suav zoo li no thiab. Ces thaum no lawv thiaj li muab nug lub paus los mus rau lub ntsis ces sawv daws thiaj li muab ntaus nqi hais tias, Yog hais li neb no mas tej zaum yog tim neb mus luaj daim teb ntawd, neb mus ntov ntoo tsuam raug uas Hmoob ntxa li ntawd ces tej zaum niag tuag ntawd nws tsis txaus siab, nws los coj lawm ntag no ces tej kwv tij thiaj li hais tias, Yog zoo li no xwb ces kawg muab nws pam ua dab ua qhua li sawv daws ua xwb ces coj mus zais no na. Ces hnub no lawv muab tus yawg Xyooj Tswb no tu zam tsuag tsuag tag nrho ces muab tsa nees kiag tag nrho li ntawd no na. Mas sawv daws yeej ntsia ntsoov ntag lauj, peb los yeej ntsia ntsoov ntag. Mas yeej pom tus yawg Xyooj Tswb no nws tus nplaig mas hlev hlev li ntawd. Thaum uas nyuam qhuav tuag tshiab tshiab li no mas nws tawm thaj tsam li ob yav tes xwb os. Ces thaum uas tawm li ob yav tes ntawd no ces cov niag kwv tij twb muab nws lub qhov ncauj ntawd rua rov qab muab dab tsi thawb thawb los yog tias nias nias tus niag nplaig ntawd mus rau hauv. Lawv muab nias twb ploj rau hauv lawm tiam sis mas ib pliag ces nws rov qab tawm zus tawm zus tawm zus npaum nkaus li muaj dab tsi lauj hauv los los yog tias muaj dab tsi mus rub hauv los no na. Ua cas pam hnub no tsaus ntuj kiag xwb ces niag nplaig rov qab tawm ntev kiag li ib tug ntiv tes no na. Mas sawv daws yeej tsis tau luag li lauj, lam tuaj mus nrog zov hmo xwb. Peb ces thaum tsaus ntuj ces peb tsis kam mus lawm, tiam sis mas thaum nruab hnub ces ib nyuag tuaj mus xauj tuaj mus xauj no na. Mas tas li kuv txiv lawv hais lawv mus zov thaum tsaus ntuj ces yeej tsis taug luag ntsia mus rau pem niag hauv plag pem li ntag, ntshe ntshe tsam ntsia mus niag nplaig cia li co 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 no na. Ces ua cas hmo no kaj ntug plaws thiab xwb ces tus nplaig tawm ntev kiag li ib noos no na. Mas tsis paub hais tias xyov yog tim qhov twg li ua cas niag nplaig cia li tawm ntev tau kiag li ib noos. Mas lawv ntshai ntshai, thaum no ces cov niag kwv tij los kuj yeej txaj muag thiab lawm hais tias ua cas lawv tus niag kwv no cia li tuag tau phem ua luaj li no ces lawv kuj nrhiav tau ib daig nyuag khaub hlab liab coj los muab npog rau ntawm nws lub ntsej muag los yog tias lub qhov ncauj ntawd ces kuj ploj los yog tias tsis pom niag nplaig lawm. Tiam sis mas pam kiag tau ob hnub xwb ces daim niag khaub hlab liab ntawd ces yeej ntub ntsuav ntag lawm. Mas xyov yog nws ntub kua lwj los xyov tias ntub qaub ncaug, ntub npuas qaub ncaug li los tsis paub li. Daim niag khaub hlab liab ntawd ces yeej ntub ntsuav xwb, mas tsis pom qab ua li cas mas sawv daws mas ntshai ntshai yoov mas ya li loo li loo xwb. Lawv pam kiag tau peb hnub ces tus yawg uas Xyooj Tswb no ces hais npaum nkaus li dag ntag lauj. Tus nplaig ces tawm ntev thaj tsam li ib tshim npab kiag ntag, tawm los mus rau puag pem nws lub qab caj pas hlauv leg puag pem. Mas tib tug nplaig mas dub nciab xiav lus xwb. Yus yog niag me nyuam ntxhais ces yus tsis tau luag xauj lawm, tiam sis mas kuv txiv muab tham qhia rau kuv hais tias txaus ntshai tiag tiag, sim neej no laus los mus tav li no tsis tau pom ib tug neeg uas yuav tuag nplaig hle leg ntev tag npaum li no no na. Mas tej kwv tej tij mas txaj txaj muag kawg nkaus li, lawv yeej muab khaub hlab liab ub no coj los mus npog rau tag nrho li ntawd. Txog rau hnub lawv coj mus zais kiag li ntawd no na, lawv coj tuaj mus txog rau tim ntxa ces lawv muab zais ces lawv txawm muab daim nyuag khaub hlab liab ntawd yaws no ces ua yuj, tib tug nplaig mas luaj nkaus li peb nti no mas o o dub nciab xiav lus, tib tug nplaig mas ntev tsis ntev rau puag pem pob ntseg lawm. Mas lawv mas ntshai tsis ntshai tsis tau luag ntsia li, lawv cia li muab khawb qhov tsuag tsuag li ntawd ces cia li muab faus tsuag tsuag ces lawv rov qab los mus tsev lawm no na. Ces thaum lawv muab tus yawg Xyooj Tswb no faus tag li ntawd los mus no ces twb nyob los mus puv tsug kiag lawm. Tus yawg Xyooj Tswb no thiaj los ua npau suav rau pog Xyooj Tswb hais tias nws txom txom nyem kawg nkaus li, mas nws tau mus ua lawv qhev, mus tsim vaj kho tsev rau lawv mas kho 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 tau muaj li 10 tawm hnub no mas sab nws dhau lawm. Mas tam sim no nws yeej kho tsis tag li na, ces nws yuav los thov nyiaj kom ua pog Xyooj Tswb lawv tuaj yeem npaj nyiaj txiag xyab ntawv ub no kom ntau rau nws, yaj khaum ceeb khaum kom ntau rau nws ces nws yuav coj mus them nuj them nqi los yog tias tsim vaj kho tsev rau uas cov niag neeg uas nws ua raug lawv vaj tsev puas ntsoog tag li ntawd no na. Ces yeej tab meeg los ua npau suav li no rau pog Xyooj Tswb ces pog Xyooj Tswb lawv thiaj li tau npaj nyiaj txiag xyab ntawv ub no ntau ntau hlawv rau nws tom qab no ces kuj cia li ntsiag to lawm no na. Ces txij ntua ntawd los ces thiaj li ntsiag to, kuj tsis hnov muaj dab tsi yuav los ua dab ntub npau suav rau pog Xyooj Tswb lawv li lawm thiab. Ces txawm nyob los mus tshwm rau xyoo 2002 no ces kuv txiv lawv thiaj li tau coj peb khiav los mus nyob rau sab Xeev Khuam no lawm. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, xws li nyob rau txoj no ces tsuas yog muab tham thiab piav luv luv los mus tso tseg tso rau qhov no xwb. Es txawm yog hais tias kuv tus tham ho yuav muab tham tau yuam kev rau qhov twg, los yog muab tham tau tsis meej tsis ntxaws, los vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws nej yuav tsis xav li cas rau kuv uas yog tus tham thiab. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau nej sawv daws uas tseem pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob thaum pib los mus txog ntua thaum xaus no thiab nawb. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.